KNR2-mut aallakaatitsinerput nooriaratsigu maannakkut tassa saaqqusersorneq ingerlanneqarpoq. Aatsaaqqinnaaq tarrisimalaaleraluarami seqinnarissiortoqqilerpoq, seqinerlu nuisoq assut uani inissisimavitsinniit malunnarpoq. Maannakkullu killiffipput Maligiaq kikkunuku tulleriiaannialersut. Tassa naliliisartoqarfimminngaanniit ilisimatinneqarpugut niviarsiaqqat nukappiaqqallu qulinik arlanermarlunut ukiullit piareersimasut minuleriiaaginnarsinnaasut piareersimasullu naakkiarlutik aallartiinnarsinnaasut. Tassa utaqqimaarpagut takusinnaavaralu arlaqaaluttut imaani avalassimalerinersut. Ilai aamma uani assimi takuneqarsinnaariarmat kissasserlutik tamaani aamma atorneqannginnerani misilerallattaasarput aamma. Taanna takusinnaariaratsigu oqalaaginnarpunga kisianni piareeqqasut amerlatsikkaluttuinnarput. Tassa ikiartortarfimmi ilaatigut qaannamik soqarnissaanut utaqqisoqartarami, taamaammat ilaatigut issoraaneq ima qaannamiit qaannamut sivisussusaanikkerarsinnaasarpoq. Tassa periaannarsinnaarpasikkaluarput piareersimasut takusinnaasanni aamma arlaqalaalernikuupput meeqqat ikereersimasut qulinik aqqaneq-marlunut ukiullit. Aajuku kiisami takusinnaalerpagut Assiligimmi. Qajarpaaluupput. Piareersimallutik periarusuttut tassa tikilluaqqusaarpalukkaluarput. Miilu. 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 Miilu J. Frederiksen, Nuumminngaanneersoq. Miilu J. Frederiksen Nuumminngaanniit periarnissaminut piareerpoq. Aakanna. Ukiartorpoq. Siamut. Na, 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 na. Na. Tassa ilisimatinneqarpugut uninngallatikka aamma naakkiarsinnaasut. Naakkiarsuataalaavispoq. 4,75. Naakkiarpaa. Tassa 3 meteriminngaanniinngooq naakkiarsinnaapput. Tuttaqummi allaqqasumi 29-minngaanniit, 29 meteriminngaanniit. Tassa uninngallutik periarsinnaatitaapput ukua meeqqat. Naa. Aamma naakkiarnerlulaarpoq. Arpalasorlu aappalaartoq pullarneqarpoq, tassa atortussaatinneqanngilaq. Periarfissap tullia. Inaasimassanerpoq. 43. Malik Kleist Nuumminngaanneersoq. Taanna. Ja. Ivalu Laalaaga Larsen Qaqortuminngaanneersoq piareeruni aamma naakkiariaannaasoq ilisimatinneqarpugut. Akannaararsuaq inequnartorujussuulluni. Piuminaq. Orange ornerujoorpaa periassalluni. Tunuanilu. Immaqa peqatigisaa sungiusaasua imaluunniit angajoqqaat naluara. Kisianni qungujulasorujussuusoq. Takusinnaavara uanngaanniit periartoornialerluni. Tanngassimaarpasippoq. Ivalulu tassa periarnissaminnut. Naa. Naakkiariarit. Ai. As. 4,60 missaa. 5 meter. 5 meterigooq naakkiarpaa. Piuminaq. Pissassernera ikani iluaqutaavissimavoq. Joo. Periarluataalaavippoq. Suut. Arnanut ukua inersimasuangajullernut unammeqataasuuguni nallersuulluarsinnaarpasippoq. Tassa unammitigani sungiusarnikuugami tupinnassanngilaq eqqorsinnaassaguniuk. Pikkorippallaaqaaq. Ila massakkumiit aallutiinnaavikkuniuk aamma siunissami pikkorissorujorujussuarnik aamma inississinnaassagaluarpoq. Suu. Periapallattarlunilu. Naa, naa, tigupallattaramiuk. Ajunngilaq. Nequnaq. 25 point. Tassa sungiusarnera ikani periannginnermini iluaqutaasimavoq. Nequnaq. Piuminaq. Angajoqqaavisa aqarsimassavaat pinngitsooratik. Ikkuttarlugillu iluaqqeqeqin. Naa. Nequnaq. Meeqqat malinnaavigisimasuugutsigit immaqa aqanngiluatsiaannarlutik inequssuussinerit. Aana. Kakillarnaq Jakobsen Qaqortuminngaanniit. Angutaa tunuani siunnersuerpasippoq. Saamik, saamittaat naakkialerpoq. Takuneqarsinnaavoq tassa unaava. Saamiata tungaaniittoq. Saamiit aamma naakkiallaqqissukasiusaramik pissanganassaaq. Aap, meeqqat uninngallutik naakkiarsinnaapput. Ai. Kajallittoruna. Naakkiarnera assut eqqumiippoq unaaq tassa kaajallakkami. Ukua una Norsaq tikaagutaanut nipputeqqavallaalaarluni naakkiarnerlulaarami unaava silaannakkut kaajallakkami. Aana arriilli sinnerani takulerparput. Qanoq? Aap. Tassa sarfartorujussuugami malunnartumik qajaassukapallattarpoq. Saamik. Ala. Unioqqaa. Arpalasoqaappalaartoq qullarneqarpoq. Saavoq soorlu arnaa. Aajuna takoqqileq. Unaarneq. Aammalu. Aa, sukkakkanna 31. Mikisuluk Eliassen Ilulissaninngaanneersoq. Ii, ingerlalluni. 7 meteri. Ii. Orange erfalasoq angumerinngitsoortarpara. Sorleq imaattorneraa. Qanormaa nuisitsiaannartaramiuk. Takusassaannginnami. Mikisuluk Peraajortusaaffinni 3 meteriamiit, 3 meterimiit uninngallutik periarsinnaavutit. Ja, ingerlalluni soorlu iluarpasikkaa. Aa, tassa ukua anginerit inuusuttut inersimasullu ingerlallutik naakkiartaramik. Aamma sungiusarsimagaanni tassa ingerlalluni naakkiarneq meeqqani ingerlanneqarsinnaasarpoq. Qaninnerpaaleruniuk 3 meter missaaniit naakkiarneq. Uu! Sumunnuna. Mikisuluullu Toraaneqqusaaffimmi eqqorpaagunarpoq 75 point. Nå, assa. Arnannguaq Petersen piareersimallutit. Naakkiarfissamut periarnarsinnaavutit. Ilaanni erfalasut nuisittarlugit, ilaanni nuisittarnagu tassa nalunarpara nuisittarneraat. Ilulissat aamma Simigaaq Broberg Ilulissat. Ila. Taakkualu suli perianngillat. Aammalu nukappiaqqani Nanoq Poulsen, Ortunnguaq Geisler, Erling Larsen Petersen, kiisalu Nikolaj Geisler. Aana perialerpoq Arnannguaq Petersen, Ilulissat. Arnannguaq J. Petersen Ilulissaninngaanneersoq. 3,5 meterigooq. Arnannguullu naakkiarpaa 3,5 meter. 3 meteriminngaanniit periarsinnaavoq. Tassa uku 12-nik ukiullit periareerpata 13-14 ukiullit piareersalereersinnaapput nukappiaqqat niviarsiaqqallu. Maannakkullu periarneqqinnialerpoq. Yes. Uffalas qorsorpaluttoq kivinneqarpoq. Arnannguullu nigaliliami eqqorpaa 25 point. Qulinitsoorluni ukiulinni niviarsiaqqat. Niviarsiaqqani Paneeraq Eliassen periarniarnerluni. Paneeraq Eliassen Ilulissat periarniarnerluni. Aap, Paneeraq suli tikinnginnami. Toraaneqqusaaffimmi naligiittoqarami Arnannguaq Petersen aamma Ivalu Dalager Larsen aappassaaniissapput. Naligiissimapput. Aap. Taava nukappiarartaanni ukua aqqitaaneqartut periarniarnerlutik Nanoq Poulsen, Ortunnguaq Geisler, Ammunnguaq Jonathansen, Ammunnguaq uninnikuuvoq, taava Erling Larsen Petersen, Nikolaj Geislerilu periarniarnerlutik. Piareeqqasup tullia Malik Kleist piareersimaguni periarnarsinnaavoq. Tassa massakkut periartussat 13-ininngaanniit 14-inut ukiullit nukappiaqqat Malik Kleist Nuumminngaanneersoq. Soorluuna inga qajaq qaqortoq qernertunik toorneralik. Tassa taanna naatsumik parruttunik peqataanikoq. Aap. Tassa 13-init qummut ukiullit 42. Ingerlaatigalutik naakkiartussaapput. Una massakkut periariartulersoq. Kullaqut aappaluttoq nallertinnagu. 43, tassa Malik Kleist Nuumminngaanneersoq. Tulliit periartussat siuleriiaakannerlutik piareeqqasuugunik sukkanerusumik ingerlassagaluarpugut. Umiatsiaaraq isikeriarutsigu atortissaneraat paasissavarput. Unaava ataatsikkut tukkami atortussaatigineqanngilaq. Tassagooq unaava ataatsikkut tukkami atortussaatinneqanngilaq. Tassa. Ukioqatigiiaat tulleriiaalersimarpasikkamik. Uagullu isumaqatigiissut malillugu 18-inik tungaanut ukiullit. 18-inik qummut ukiullit inersimasut tassa uani aallakaatitsinermi malinnaavigisartussaavagut. Assit assilerlugu uani malinnaavigineqarsinnaassaaq aammalu oqaluttoq dommereqarfimmiit naliliisartunik amerlarimmat. Uagut mikrofonivut iligallarpagut. Unaavata tunnera tusagaraluaqisoq Nigaliliaq uniorpaa. Qanoq ikereersimasut maani qanillattorlusi soorlu aapili nalaanut. Siuleriiaassinnaagussi piffissaq sivikinnerusoq atussagaluarparput. Aapili piareersimarpasimmat periarsinnaavutit takanna. Aapili 35-49 ukiulinni peqataavoq. Aapilillu naakkiarpai 10,5 meter. Aapili talerpoq, sinnuaq. Talerpoq. Una pinkiusaq, pinkiusaq nallertinnagu. Tunnera kusanaraluaqisoq Nigaliliaq uniorpaa. Aamma piareersimavoq Siumujooq. Qutsagut aappaluk nallertinnagu periaannassaatit. Qutsagut aappaluttoq nallertinnagu. Kusanaq 6 meter. Siumujooq periareerpat Arnannguaq Toraajuffimmut periaqqikkumaarpoq, Toraaneqqusaaffimmut. Arnannguaq pereerpat William Olsen periarumaarpoq. Simmujuup ningaliliaq uniorpaa. Arnannguaq Torajaneqqusaaffimmut periaqqissinnaavutit. Tassa Ivalulu Arnannguarlu naligiinnikuugamik periaqqissapput. Arnannguaq periareerpat William Olsen periarumaarpoq. Isiginnaartoqarnerpugut. Arnannguaq 3 meterimiit uninngalluni periarsinnaavoq. Arnannguullu aappassaaneernermini nikaliliami eqqorpaa 175 point. William pinnginnerani Ivalu, Arnannguaq naligeeqqeqinammata Ivalu periarteqqaalaassavarput Torajaneqqusaaffimmi. Arnannguaq immaqa qaqatinngikkallaalaaruni Ivalu takunaariarlugu. Pissanganak naligiinnikuugamik. Ivalu periareerpat William Olsen, 35-49 ukiuni peqataasoq periassaaq. Ivalu 3 meterimiit uninngallutit periarsinnaavutit. Aap, Ivalup nikaliliaq uniorsimavaa. Taamaasillutik niviarsiaqqat 9-12 ukiullit naammassipput. William Olsen, 35-49 ukiulinni piareersimaguit, takanna. William pereerpat Karla R. Olsen periassaaq. Karla pereerpat kingorna tungaaniittoq 47. Williamillu naakkiarpaa 16,5 meter. Puttaqut aappalungusersoq pinkiisaq nallertinnagu periassaatit. Unaava ajunngitsumik tukkaluarluni nigaliliaq uniorpaa. Karla R. Olsen, piareersimaguit takanna. Karla pereerpat 41-una 47-unngitsoq piareersimaannassaaq. Periartussat angutimmariup nalaanut siuleriiaattuugunik ungasillivallaaratik sukkanerussagaluarpugut. Karla aappaluttoq nallertinnagu periarsinnaavutit. Karlallu naakkiarpaa 4 meter. Ersaataattarlugit. Angutimmarik pereerpat tullia piareersinnaaguni. Ortunnguaq Nikkulaakkut piareeriartulaartuugussi. Aa, kusanaruttortoq. Puisinnguaq qimaavoq, nigaliliaq uniorpaa. Ai, puisinnguami piniarpoq. Angutimmarik, takanna. Angutimmarik pereerpat Jaafiti, Jaafiti pereerpat Nikolaj Geisler. Aana Angutimmarik naakkialerpoq. Angutimmarik naakkiarpaa 7,5 meter. Nikkulaat Ortunnguarlu piareertuugussi. Maanga qanillillusi. Angutimmarik aappaluttoq nallertinnagu periarsinnaavutit. Angutimmarik pereerpat Jaafet Davidsen. Jaafeti pereerpat Nikolaj Geisler. Nikolaj pereerpat Ortunnguaq. Puisinnguaq Imaamu. Nigaliliaq Angutimmariup uniorpaa. Jaafeti piareersimaguit takanna. Tassa eqqaasinnaavara naakkiarneqqortusaannermi takinerpaamik naakkiarniuttarmata toraanneqqusaannermilu nigaliliat eqqoriarneqartarmata imaluunniit nigalilianut ikisiniartoqartarmat. Aanalu Jaafeti perialerpoq. 16 meter. Jaafeti pereerpat Erling Larsen Petersen. Periarumaarpoq. Jaafeti puuttaqut aappalunngusersoq nallertinnagu periarsinnaavutit. Uniulaannguarsimavaa nigaliliaq. Erling Larsen Petersen, piareeruit. Tassa meeqqat 10-nik 12-inik ukiullit uninngallutik periarsinnaapput. Puttaqutip aappaluttut nalaanut periarlutit periarsinnaavutit. 10 til 12 år. Niviarsiaqqat 13-14 ukiullit piareersinnaagunik. Erlingillu naakkiarpai 10 meter. Niviarsiaqqat 13-14 ukiullit piareersaqquagut kiisalu nukappiaqqat imaluunniit angutit inuusuttut 15-17 ukiullit aamma piareersaqquagut. Unammisartut ukioqatigiinnut malinnaasuugunik oqarfigineqarnissaq utaqqinngikkaluarlugu tulleriissaallutik ikioraannarlutik sukkanermik ingerlassagaluarpugut. Tassa ukioqatigiiaat qullariartuaartillugit taamaallaat tuukannanniuttut kingulliujumaarput. Aanalu Erling 3 meter nalaaniit uninngallutit toraanneqqusaaffimmik periarsinnaavutit. Erling pereerpat Nikolaj Geisler periarumaarpoq. Erlingillu eqqorpaa 80 point. Nikolaj Geisler piareeruit. Nikolaj pereerpat, Ortunnguaq pereerpat, Jakob Peter Enoksen tullinnguutissaaq. Tassa nukappiaqqat qulini 12 ukiullit naammassiliipput. Niviarsiaq piareersaqquagut 13-14 ukiullit. Kiisalu angutit inuusuttut 15-17 ukiullit piareersaqquagut. Nikolaj piareeruit, uninngallutit periarsinnaavutit. Utiimeriarlutit Nikolaj. Unammisartuutillit tulleriiaaginnavik piareersaatitsisinnaagunik taaneqarnissaa utaqqinngikkaluarlugit sukkanermik ingerlasinnaavugut. Nikolaj Geisler, Qaqortoq. Ajunngilaq, periaannassaatit. 3,75 meter. Ersaataattarlugit. Tassa Nikolaj pereerpat, Ortunnguaq. Ortunnguaq pereerpat, Jakob Peter Enoksen. Piareeqqasut. Siuleriissaareersinnaagussi immissinnut qanillillusi. Sukkanerusumik ingerlasinnaavugut. Tassa. Tassa piareersimasut avalakaasinnaagussi sukkanermik ingerlassagaluarpugut. Ukiui apeqqutaavallaartinngikkaluarlugit. Taamaallaat tuukannanniuttut 20-34 ukiullit taakkua kingulliullutik periarumaarput. Nikolaj Geisler, 3 meter nalaaniit uninngallutit periarsinnaavutit. Naliliisartut periareersimasut. Dommereqarfiliarsinnaagunik naliliisartut periareersut dommereqarfimmut. Nikolaallu nigaliliami eqqorpaa 25 point. Ortunnguaq piareeruit periarsinnaavutit, tullinnguutissaaq Jakob Peter Enoksen, 35-49 ukiulinni. Jakob Peter pereerpat Astrid Broberg periassaaq. Ortunnguullu naakkiarpaa 2,75 meter. Ortunnguaq 3 meter nalaaniit periarsinnaavutit uninngallutit. Aap, unaava ataatsikkut tussimagami periarnera atortussaatinneqanngilaq. Jakob Peter, piareeruit. Jakob Peter pereerpat Astrid Broberg. Massakkullu naakkialerpoq Jakob Peter Enoksen 35-nik 49-nut ukiulinni. Naakkiarluataalaavikkaluarluni kisianni unaava tunnerlukkami. 20 meter sinneraluaraa. Atortussaassanngilaq. Bakka siulliulluni tukkami atortussaatinneqanngilaq. Taamaalilluni toraajuneqqusaaffimmut ingerlaqqissaaq Jakob Peter. Astrid pereerpat Asger, tullinnguukkumaarpoq efter Astrid er det Asger. Jakob Peterlu aajinnga toraajuneqqusaaffimmut naakkialerpoq aamma uniorlugu. Naakkiarnera tamarmi iluatsinngitsoorpoq. Jakob Peterlu nigaliliaq uniorpaa. Astrid, piareeruit. Astrid 13 14 ukiulinni peqataavoq. Puttaqut aappaluttoq nallertinnagu periarsinnaavutit. Massakkullu naakkialerpoq 13-inik 14-inut ukiullit Astrid Broberg Ilulissaninngaanneersoq. Astrid pereerpat Asger periassaaq. Astridikooq pereerpat Asger periassaaq. Ukiui nikingaatsiaqattaaramik pikulaariarlugit sorlermik peqataanersoq. Astridillu periarpaa 7 meter. Asgari tassa 60-ininngaanniit qummut ukiulinninngaanniit peqataassaaq, Asger Won Wink Nuumminngaanneersoq. Efter Astrid er det Asger. Asger pereerpat Arnavaraq Egede. Tassa akuleriinnguatsiaramik periartut inuusuttuaqqat niviarsiaqqat. Apeqqutaatippallaanngikkaluarlugit piareertut periartittassavagut. Inersimasullu. Nigaliliaq uniorpaa. Asger, når du er klar, værsgo. Massakkullu naakkiarluinnalerpoq Asger. 9 meterit maanngaanniit takusinnaasanni naakkiarpai. Asgerlu naakkiarpaa 9 meter. Asger Won Wink Nuumminngaanneersoq. 60-inik qummut ukiulinni peqataasoq. Tullinnguutissaarlu Arnavaraq Egede, Arnavaraq pereerpat Kasper Larsen. Arnavaraq Egede tassa 13-14-inik ukiulinni peqataavoq Nuumminngaanneersoq. Arnavaraq piareeruit. Arnavaraq Egede Nuumminngaanneersoq, 13-14-inik ukiulinni peqataasoq. Minu Mathiassen aamma Michael Bianco periarniarnerlutik. Arnavaraq puttaqut aappaluttoq nallertinnagu periassaatit. Takkajaaruttortoq unaava ataatsikkut tukkami atortussaatinneqanngilaq. Dommereqarfik saninniittoq nipitunermut højttalerii pisariaqavitsillugu oqaaseqartarumaarpunga. Arnavaraq pereerpat Kasper Larsen, tullinnguutissaaq Kasper pereerpat Wilhelm Egede periarumaarpoq. Kasper Larsen tassa 35-ninngaanniit 49-nut ukiulinnut peqataavoq, angutit angajulliit. Angutit inersimasut angajulliit. Piareersimasut ikigaluarunik. Soorluuna unammisut piareersimasut naakkiartipallaannartaraat massakkut. Taamaalilluni piffissartornannginnerussammat aamma. Kasper Larsen, piareeruit. Tassa piareersimasut ikigaluarunik. 10 meteri. Kasperlu naakkiarpai 10 meter. Kasper pereerpat Vilhelm Egede, Vilhelm Egede pereerpat Gideon Gideonsen. Vilhelm Egede aamma Nuumminngaanneersoq, 35-ninngaanniit 49-nut ukiulinni peqataavoq. Tassa qaannat periartussat suli perianngitsut issoraasinnaasuugunik sukkanermik ingerlassaagut. Massakkut periarpoq Kasper Larsen, 35-niit 49 ukiulinni angutini peqataasoq. Tulliutissaaq Vilhelm Egede. Kasper perialernermini unaani misuttooramiuk ikigaluarlugu periarnera atortussaatinneqanngilaq. Vilhelm Egede, piareeruit. Vilhelm pereerpat Gideon Andreasilu piareersimasinnaagunik. Vilhelm sukkasoorujussuulluni ingerlalluni naakkiarpoq, kusanaq. Soorluuna 15, 16 meter missaani naakkiartoq. Vilhelmillu naakkiarpai 15 meter. 15 meterit naakkiarpai. Vilhelm pereerpat Gideon Gideonsen. Gideon pereerpat Andreas Isaksen. Andreas pereerpat Knud Mathisen. Periassapput. Gideon Gideonsen aamma 35-ninngaanniit 49-nut ukiulinni angutit utoqqatsaannukarliit peqataavoq, Qaqortuminngaanneersoq. Vilhelmip periarfissani qaangermagu atortussaatinneqanngilaq. Andreas Isaksen, piareersimaguit takanna. Andreas periareerpat Gideon Gideonsen, piareertuuguit. Gideon periareerpat Knud Mathisen, piareertuuguit. Nukappiaqqat 15-iit 17 ukiulinni suli perianngitsut Aputsiaq Broberg, Ruben Eving Nielsen, taakkua periarniarnerlutik. Aana perialerpoq Andreas Isaksen, Qaqortoq. Andreas Isaksen, 15-iniit 17-inut ukiulinni peqataavoq angutit inuusuttuaqqani. Andreasillu naakkiarpai 7,5 meter. Andreas periareerpat, toraanneqqusaannermut periareerpat tullinnguutissaaq Gideon Gideonsen. Gideon periareerpat Knud Mathisen. Tuttaqut aappalungusersoq nallertinnagu. Periarfissuutit. Aappaluartoq, aappalungusersoq pinki. Qaannat ikereersimasut tulleriiaattarfimmut ikunga. Tulleriiaattarfimmut. Aamma nigaliliavugut uniorlugu. Gideon Gideonsen, piareersimaguit takanna. Kuru. Perialerporlu Gideon Gideonsen, 35-49 ukiulinni peqataasoq. Ulluuna 10, 11 meter. 10. Gideonillu naakkiarpaa 10,5 meter. Gideon pereerpat Knud Mathisen periassaaq. Tassa massakkumut oqaatigisinnaavara 35-49 ukiulinni GTO-kkut Aapililu naakkiarneqartusaannermut naligiissimagamik periaqqissapput. Puttaqut aappalungusersoq. Nassuiaatigilaarsinnaavara arnat 15-inik qummut ukiullit 5 meterit nallertinnagu periartarmata. Aammalu angutit 15-inik qummut ukiullit 10 meterit nallertinnagu periartarmata. Nigaliliaq uniorpaa. Knud Mathisen, piareersimaguit takanna. Knud Mathisen aamma 35-49 ukiulinni peqataavoq. Knud pereerpat Taatsia, Taatsia pereerpat Kuluk periassapput. 14 meter. 14,5, 14 meter. Naakkiarpaa 14 meter. Knud pereerpat Taatsia, Taatsia pereerpat Kuluk. Nigaliliaq uniorpaa. Taatsiaq piareeruit. Taatsi, utoqqatserpunga. Taatsiallu periarpaa, naakkiarpaa 5,5 meter. Taatsi Jeremiassen tassa 18-iniit 19-inut ukiulinni peqataavoq. AB-likkut GTU-llu periarfissapput. 35-49 ukiulinni periarsimanngitsut Kasparaq Petersen, Karl Peter Johansen, Hans Christian Olsen, Maasannguaq Dalager, taakkua piareersartuuguni kiisalu 50-iniit qummut ukiulinni Max Auneberg, Karina Broberg, Ilulissat, piareersimasinnaaguni unittoqarsimappat holdlederit nunaqqataat nalunaapallattartuuguni. Akanna Taatsi. Taatsiaq, Taatsiaq. Taatsi, utoqqatserpunga, Taatsi. Taatsi, iluamik taasimagaluarpara Jeremiassen Nuumminngaanneersoq torajuneqqusaaffimmut perialerpoq. Uniungaatsiarlugu. Unaappakkaarmi summat atortussaassinneqanngilaq. Kuluk piareeruit takanna. Nå. Nå. GTU piareeruit takanna. Naakkiarneqqortusaannermut AB-lilu naligiinnikuugamik. Maligiaq. Kingulliit. Hallo. Hallo. Tikilluaqqigit. Arnat 20-34 ukiullit. Tassa. Piareersartuugunik. Uku periutsit piniarnermut aallaavilerujussuuppat? Aap, taamaanniaraluarpoq kisianni naakkiaqattaartut takusinnaasagut assut piniartussaqqinngillat. Utoqqatserpunga. Kisianni timersuutitut eqqarsaatigigaanni aap tammatsaaliineruvoq ajunngilaq. Gideon. 5 meter. Gideonsen niusorivara kanna. Periartoq. Qaqortuminngaanniit. Aa. Norsaa ilaasimagami atunngilaq. Norsani ilanngullugu naakkiarsimagami atortussaatinneqanngilaq. Taava AB-li periaqqilaariaruni Abel Jakobsen. Tassa naakkiarnermi naligiissimagamik taamaammat periarteqqinneqarput ukua. Abel Jakobsen ikani qaqereersoq takuunngakku. Aa, angutit utoqqasaat. Aa, piareersarput. 35-49 ukiullit angutit periarneqanngitsut. Piaripallalaartuugunik utaqqivallaassanngikkaluarpugut. Mikrofoni nipitunermut maanngaanniit oqalunniarneq aamma ajornakusuulaarpoq. Oqalukkaluarluni soorlu mikrofoniminngaanniit nipikinnerusuusinarnermut. Taamaammat mikrofoni oqalutsilluaannarlugu oqaaseqarpallaanngikkaluarlunga pivunga. Annerusumik tassa dommereqarfimminngaanniit oqaatigisaqattaarpaat. Tassami oqalunniarsarallu immitsinnut tusaajunnaarluta. Nalukkuluk ilaatigut periarpoq. Tusarami taamaammat sumut killinnerluni. Eqqarsarnalaarluni. Immaqaana højttalerit qanittuaraangami. Taavalu containerit iluanni akisuasarnermut. Immitsinnut tusaajunnaartaratta. Aajunakuluk. 18-init 19-inut ukiunni. Kiarluataalaavippoq. Simin tamaat atorluarpasippaa. Suu, ataasiakkaannguit Kulullu naakkiarpaa 15 meter. Naakkiarlualaavissorput ilai ataasiakkaannguit. Piliakan nuivoq. Tassa malunnarput ilai sungiusarsimasut ilaalu immaqa aatsaat unammersuarnermi misiliillutik tassanngaanniit takuneqarsinnaallutik naakkiarnermikkut. Akanna naligiinnermi naligeeqataasoq Aapil Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Aapili pereerpat Kasparaq. Nigaliliap iluanut pivoq. Apeqqutaaginnassaaq dommerit naliliilerinni qassit pointernersoq. Nueqqippoq. Filmiliaq takulaanngualaariarlugu. Ilisimatinneqarpunga aamma umiatsiami takanani filmiliuteqartut. Namminneq takusinnaallugu. Takanani toraajuneqqusaannermut sumut tunnersoq. Naatsorsorneqarpoq. Uani ajornanngippat takoqqilaarsinnaavarput. Aana. Aana. Soorluuna Nigaliliaq qeqqaninngaanniit. 75 simippoq. Pointilersoriaaseq aamma allanngulaarsimavoq. Tassa. 80 point. Pointilersoriaaseq allanngornikuummat uanga taanna nutaaq ilisimannginnakku taasinaveersaarpunga. Taasigaluarama una nutaannginnerusoq atorlugu ajorami. Taamaammat nutaaq ilisimannginnakku taasinaveersaassaanga toraajuneqqusaannermi pointimut. Akan Abel Jakobsen Qaqortumiit periarpoq. 10 meter. Abelillu naakkiarpaa 10 meter. Uffa tassa nuiuaannarneq ajorami. Tassami pinerit tamaasa nuineq ajorami. Aap. Ajorsimagunanngilaq. Soorlumi ajortussaapasinngitsoq aamma naakkiarnera. Takusinnaasannik ajunnginnami. Carl Peter Johansen, Ungaaq Tobiassen, marluk taakku amigaatigiinnalerpagut. Taava arnani 50-ini 59-ini ukiulinni Karolina Broberg periarniarnerluni. Naaminngooq Max Audeberg, Tiniteqilaaq. Tiileqilaaq. Tiileqilaarmiuaqqat aamma takussaasut nuanneq. Suu, saneqqullugit naapillugit qiimasorujussuusarput inissiarnerlutik. Kasparov takanna. Nuanniivittarput. Arnat tuukkannanniuttut piareersaqquagut 20-39 ukiullit. Piareersaqquarnikuuagut issoraatereersinnaagunik. Aana perialerpoq Kasparov. Anillalaartariaqartaratta ilaannikkut hoteleri qaninnermut. Qoqianngunarnermut containeri iluaniilluni. Takanna Kasparov. Soorluuna 16 meter. 17 meter. 17 meter. Naakkiarnera aamma kusanarami. Inersimasut pilerpata takusassatta ilagisinnaavaat tassa 20 meter sinnerlugu naakkiartut. Periarniarnerluni. Piniarnermut naalittuaannartuujunnaarnikuuvoq ilaa qanga naalittuartarallarmata aamma qanoq tupinnartassagaluarpoq massakkut immaqa takusuugutsigu. Aap. Tassa siulitsinnut sanilliarsuunneqarsinnaagunanngilagut massakkut timersuutitut atuisut. Imaluunniit nallersuunneqarsinnaanngilagut. Kisianni timersuutitut tamaatsaaliuisutut atorparput taamatut takutillugu qanga qanoq naakkiartarnersut aammalu toraajuneqqusaartarnersut taakku assersuusiutiinnarpakka soorlu piniarnermik toraajuneqqusaanut taanna aallaaviukkajuppoq. Taavalu qanoq naakkiarneqqortutigisinnaaneq. Takusalaariarlugu højttaleri sumiinnersoq containerip iluaniilluni nipitunermut. Nikolaj Geisler Jakobsen, piareeruit, piareertuuguit. Periassagaluarputit. Arnat 20-34 ukiullit Tuukannaniuttut piareersaqqoreernikuuagut. Massakkumut ataasiakkaannguit kisimik takusinnaagatsigit. Naliliisartut tullii naliliisartoqarfimmut. Nikolaj Geisler Jakobsen, takanna. Nikolaj 15-17 ukiulinni peqataavoq. Utoqqatsisarpunga 18-19 ukiulinni. I'm sorry. Tassa naliliisartut piumaffigilaaraluarakkit højttaleri ungasillilaarsinnaaneraat kisianni ajornarpaluppoq. Tassami sumiiffippassuit tusaaniartussaassagamikku aamma. Aappi. 14 meter. 14 meter. Tassa tullinnguupput arnat Tuukannaniuttut 20-34 ukiullit. Arnat 20-34 ukiullit. Tassa dommerinik nalunaarutigineqarpoq tullinnguuttut, tassa Tuukannaniuttut arnat 20-34 ukiullit. Aakakkulu ilai avalareersimasut takuneqarsinnaavoq. Salu Maren Jensen, kanna ilisarnarluinnarpoq. Aamma aakanna Ida Nielsen, Nuumminngaanneersoq. Aappalunngusersoq, aappalaarujuttoq, pinkeq. Højttalerimiuanga. Akontanerimi anivunga qoqianngunarnermut. Oo. Qulaatilaannguarlugu. Aa, taannaq. Kaaliua Thomsen periarniarnerluni. Aap, apuutilippoq. Tassa arnat inersimasut 20-ninngaanniit 34-nut ukiullit uku pereeriarpata aamma pisussaassapput, tassa taakku Tuukannaniuttut aammalu qajartullammanngorniuttut. Taakkulu pereerpata aamma angutit 20-ninngaanniit 34-nut ukiullit pisussaassapput. Tassa siornatigut unammersuarnermi naakkiarnerit marluusarnikuupput. Massakkullu ataasiaannaq naakkiartalerneq piffissamik assut sipaarnarnerorpasippoq. Qangatut ikkaluaruni tassa unnuarsuarmut aamma unammersuarneq ingerlassagaluarpoq. Takusinnaavaralu aajuku arnat inersimasut ilai unammillutik periannginnerminni sungiusarlutik naakkiaqattaartut. Kissassapput. Aa. Tullinnguukkami tassa. Kanunga alakkaalaariarlunga. puttasunut arnat qanoq piareersimatiginersut takusalaarlugit. Siidap assut iluatatsippaatigut aasarpalaarluni, kialaarluni. Naak ilaatigut nillertigimilaartaraluartoq kisianni piffissaq annerpaartaa atoruminarluni pigami. Taamaattumik aamma isiginnaariat uagut uanerpiaq peqatigisanngikkaluarlugit. Qanormaa pissangarpalullutik pileraangata assut nuannertarput. Aammalu unammiat. Unammiartut aamma assut nuannertarput, kiinarissaarlutik nuannaarlutik pisaramik. Aappakkutarooq aamma periarnianngilaq. Yes. Tassa massakkut arnat tuukkannanniuttut 20-34 ukiullit piareersarput. Peqataasussat tamarmik ikisuugunik. Assimi takusinnaavara Ninni Geisler Sisimiuninngaanniit. Kaaliuaat aana piareerluinnalerpoq. Kaaliuaat pereerpat tuukkannanniuttut kiserngoruttussaammata angutitaat aamma piareersaqqorissavagut. Tuukkannanniuttut 20-34 ukiullit arnat angutillu. Arnat pereerpata angutit periartinneqassapput. Aatsaannguaq puttasunut alakkaagama. Arnat naammassitinnagit angutit peqataasussat ikereersimassapput qaannaminnut. Avalassimasut amerlarujussuanngillat, takusinnaasanni ilai suli nunamiipput. Kaaliuaat periarnissannut takanna. Aajuku nuitsiarput. Karl Johan. Tassa kisianni ataasiaannartussaagami ingerlalertupallattorujussuusussaassapput. Isiginnaartoqarpiarata. Immaqa fjernsynikkut, fjernsynimiittut, halløj. Ersarittorujussuugamimmi. Ida, du skal lige flytte dig. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Kaaliuaat takanna. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Akannalu perialerpoq Karl Johan. Aqqut, aqqututtoq nallertinnagu. Qanoruna naggatilimma? Thomsen. Thomsen. Naakkiarluataalaavissorpoq. Kaaliuaallu naakkiarpaa 11 meter. 11 meter. Inissilluartitaalaariarluni. Ukiulinni Naakkiarneqqortusaaffimmi naligiittoqanngilaq. Taamaalillutik tassa arnat inersimasut tuukkannanniuttut soorlu aallartiinnarianngortut. Massakkullu piareersimasuni. Qaangeramiuk atortussaatinneqanngilaq. Piareersimasuni takusinnaasara tassaavoq Maren Jensen aamma Ida Nielsen. Maren Jensen tassalu Ilulissaninngaanneerpoq. Aamma massakkut Neriffiup nalerigamiuk inoqarpianngilaq isiginnaartuerutingajaavissimallutalu. Tuukkannanniuttut arnat angutillu periartussat kiserngorupput. Aamma aana avalattoq takusinnaasara tassaavoq Aminnguaq Mathiussen. Arnat periartussat arfineq-pingasut allassimasut naatsorsuutigaagut. Siuleriissaakannereersinnaasuugussi utaqqinata aallartissagaluarpugut. Qangali piareersaqquneqareernikuugassi. Maaranni. Piareeruit naakkiaannarani. Iluaallalaarpoq containerimik anillalluni. Uku kisianni liininngit naatsunnguugami containerimut suleqanittunnguuvoq. Uunga periarlunga. Nipeqanngilaq una tummal. Paarlaatissuugut. Teknikkilerisutta alakkalerpaa liininngimik takinermik peqarnersoq. Tassa containeriminngaanniit anillalaartariaqarama, Aammami akisualluni qoqianngunarsigami højttaleri una containeri saninnguaniikkami illikalaarsinnaanersoq perialuarama itigarama. Kisianni ajunngilaq isigisinnaavagut unammisut aamma unammisut saannguatsinniikkamik. Uanga skærmimi qallillugu takutinneqaraangat takuinnartarumaarpara uanngaanniit. Tassa ilaa angallatit saneqqukkaangamik qanormaa taagitit. Ilikkassanagulu. Umiatsiap Sallerngi. Sallerngi. Ilaanni sakkortujaarsinnaasarami kisianni. Arnat. Aam. 2034 ukiullit arfineq-pingasut naatsorsuutigivagut. Normusi malillugit tulleriiaalaartuugussi. Tulleriiaaginnavillusi periartissagaluarpasi. Go, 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 go. Angallatillit. Arnat pereerpata angutit pisussaapput, taakku aamma piareersareertuugunik. Angallatillit ilannguit. Saneqquttarput soorlu ingammik massakkut saneqqukkiartuaarput eqqissiivilluni. Tassa qujanartumik angallatit ilai paasinnillutik unammisoqartoq arriitsuararsuullutik saneqquttarput. Aamma makku arnat avalattut amerliartorput. Aamma seqineq nueqqippoq. Isiginnaariarusukkaanni. Iukkun. Suu, suli periarfissaavoq. Arnat inersimasut tassa aallarteriaannanngoreeraluarput. Arnat 20-34 ukiullit. Qangali piareersaqquagut siuleriiaalaartuugunik. Minutsialuaraarannguit qaangiuppat aallartissavagut. Arnat 20-34 ukiullit. Ima tulleriiaakannissannguatsiarput una naluara qanoq nutarteqqatiginersoq allagartaq. Umiatsiaat arriilligit. Aallartittoq. Naa, soorlu naamiorpasippoq. Tassa aallartiinnariaagaluarput uku piareersimasut. Aap. Taamaalillutik aamma utaqqininnginnerulaassagaluarpoq. Aajuku allittorsimasut naluara qanoq nutaanngortissimassanersoq. Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuumminngaanniit. Manumina Jensen Poulsen Sisimiuninngaanniit. Sikkerninnguaq Klama Nuumminngaanniit. Ninni Geisler Sisimiuninngaanniit. Maren Jensen Ilulissaninngaanniit. Arnat 20-34 ukiullit. Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanniit. Ida Nielsen Nuumminngaanniit. Manuminakkut Anerla A. Olsen Nuumminngaanniit. Startnummersi malillugit siuleriiaattuugussi. Utaqqeqqinnerusinnaanngilagut. Qangali piareersaqquneqareernikuuvusi. Aamma nukinngisaasunut ikunga ilanngukkiartuutaa ikiukkiartulaaruma. Siulliussaaq Ivinnguaq Ane A. Olsen, Manumina Jensen Poulsen, Sikkerninnguaq Klama, Ninni Geisler, Maren Jensen, Aminnguaq Mathiussen, Ida Nielsen, Angerlaq A. Olsen. Malit, sianigisigit. Der er bølger. Ukioq manna qaannamik unammersuarnermi. Sannialu Pialu taaneqanngilaq. Sannia Olsvig Pia Jensenilu. Immaqa nassiunnikuuvoq uppernarsaq aserlugu kalluffiup takoorpaa aamma. Uanilu takusinnaassavut tassaapput Ninni Geisler Sisimiuninngaanniit aammalu Anumina Jensen Poulsen unamminissaminnut tulleriiaattunut piareeqqallutik inissisimapput. Aamma aana avalappoq Ivinnguaq Aani Andersen Olsen. Nujai takingamik normua tunuani nuisanngilaq. Immaqa uani allattorsimaffimmi ersussaaq normua. Tassa taanna normoqarpoq 75. Naamik. Naamik. Ivinnguaq 78. 78. Aakkannalu atitsinni Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanniit aamma kissasserpoq. Ukunani allattuiffinni allanngitsoorneqarsimagamik Pialu Tannialu aamma ilaassapput. Tassa akanna piareersimagaluarpoq. Periartussat. Ivinnguaq Aani Andersen Olsen. Tassa aallartiinnarianngoraluarput. Aap. Aamma utaqqineq taama sivisutigilereermat tassa aallartiinnariaagaluarpoq aamma avalassimasut amerlammata. Siulliit taagukkakka tulleriissaarnerit kukkusimagakkit. Siulliussaaq startnummer 75, Aminnguaq Mathiussen. Tulliulluni startnummer 77, Pia Jensen. Pingajuulluni startnummer 78, Ivinnguaq Aani R. Olsen. Sisamaalluni Ida Nielsen, startnummer 79. Tallimaalluni startnummer 80, Sikkerninnguaq Klammer. Tulliulluni startnummer 82, Manumina Jensen Poulsen. Tulliulluni startnummer 83, Ninni Geisler. Kingulliit tulliussaaq startnummer 84, Maren Jensen. Arnanilu 20.34 ukiulinni kingulliulluni periassaaq Tanja Olsvig. Tassa piareerunik aallarteriaagaluarput, aallarteriaannaagaluarput. Minutsi qaangiuppat aallartissaagut. Siulliussaaq Aminnguaq Mathiussen. Naliliisarput piareertilaanngualaariarlugit. Ikioqatigiillusi tulleriissaapallattartuugussi piffissaq sivikinnerpaaq atussagaluarparput. Aap, piareerpugut, arnat 20.34 ukiullit tuukannanniuttut. Saaqqusersulerput naakkiariarlutik torajuneqqusaannarmut ingerlaqqittassapput. Tassa siulliulluni periassaaq. Aminnguaq Mathiussen, takanna. Tusaasinnaavarsi højttaleri qaninnermut. Annerusumik oqaaseqarpallaarneq ajorpugut containeriminngaanniit siorsunnermut. Una siulleq nallertinnagu periartassaasi. Toraagineqqusaarnermilu malittarisassat malillugit 5 meteriminngaanniit nallertinnagu aappaluttoq periartassaasi. Aajunalu takusinnaasatsitut Naminnguaq Mathiussen Nuumminngaanneersoq naakkiassalluni perialerpoq. Soorluuna 6 meter. Aminnguullu naakkiarpaa 6 meter. Aminnguaq pereerpat periassaaq Pia Jensen, Ilulissat. Taava Aminnguaq Mathiussen toraajuneqqusaaffissamut ingerlaqqissaaq. Tassa 5 meteriminngaanniit eqqoriagassani toraajuneqqusaaffissaq naakkiarfigissavaa takusinnaasatsitut kanna. Angutit Puttaqut aappillaarissoq. Ukiullit piareersaqquagut arnat naammassiniariarpata aallartinneqassammata. Aappaluttoq nallertinnagu periassaatit. Nigaliliaq uniorpaa. Pia Jensen, piareeruit takanna. Naakkiarnera 6 meter atortinneqarpoq, kisiannili toraajuneqqusaannera atortinneqanngilaq, tassa Nigaliliaq unioramiuk. Massakkut naakkialersoq tassaavoq Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Tassani takusinnaasatsitut allaanerussutigivaa Aminnguaminngaanniit Pia asaloqarami. Pia periareerpat Ivinnguaq Anni A. Olsen periassaaq.